Bang ya. Bang ya. Bang. Halo, assalamualaikum, salam burungku. Nah, kali ini saya baru sangat senang sekali hari ini ya guys ya. Nah, kali ini saya mau koleksi burung saya. Di sini ada 1, 2, 3, ada 4 nih guys. Yuk ikutin terus. Nah guys, hari ini jam berapa sekarang? Jam 18 lewat, jam 6 lewat ya guys ya. Nah, gua mau melepaskan burung kalau bahasa ininya mau merilis burung pleci rawatan saya ya guys ya, biar dia berkembang biak di alam. Gua pecinta burung, pokoknya pecinta burung. Oke. Nah guys, ini hari ini gua mau melepaskan burung pleci yang gua rawat selama berapa bulan. Sebenarnya gua sayang, tapi karena gua mencintai alam, saya akan melepaskannya untuk biar dia ini sepasang suami istri ya guys ya. Suami istri ini ya, suami istri. Di sini kita akan melepaskan burung pleci yang gua baru rawat berapa bulan yang lalu kan. Semoga kalian betah ya di alam ya. Gua rilis kalian berdua sepasang ya. Semoga kalian mendapatkan makanan yang sangat enak, dapat kembang biak. Semoga lancar ya. Oke, kita melepaskan yang mana dulu? Kita lepaskan yang mana dulu guys? Wah, temennya itu sangat ingin keluar. Sini. Oke, langsung dua aja. Sudah satu-satu aja. Nah, ini mau saya lepaskan. Oke. Semoga kamu betah ya. Nggak mau deh. Apaan dia terbang? Lagi. Nah, kamu kenapa nggak mau jauh nah? Diam. Nah guys, ini bisa saya lepaskan yang sepasang ini. Cukup sekian perilisan burung pleci di depan rumah. Semoga mereka berkembang biak ya. Misalnya mereka satu pasang, oke, dia sedang mencari, mungkin selanjutnya dia gua lepas juga, insya Allah. Jangan lupa di subscribe channel ini dan juga like.